Chris, Bold Orange, asked me to do a video. He asked me to do a video where I would read a bit from the Kalevala in Finnish. The Kalevala is the national epic from this country, the equivalent of, say, the Odyssey or Beowulf or something like that. And it is a poem. And Chris was reading the poem, and of course he's reading the translated version of it. And you know, when you go and translate a poem, of course you can't make it, you know, one-to-one. Of course you have to even as you're translating, you have to make it into a poem format. So, you know, it's not ever going to be a specific translation of the original. So he was asking me how I feel about the translation compared to the original, and mainly the main thing I can say about that is that it's as good as it can be, pretty much, because, you know, if you would do a perfect translation, it wouldn't rhyme, it wouldn't be a poem. And also, you know, since Finnish is my mother tongue and it's in Finnish and it's also in this older dialect, nobody talks in the way that the poem is written, so it has this kind of an old age feel to it, and it also feels kind of personal because it's, you know, in my mother tongue. But yeah, he asked me to read a part of the poem, any part, you know, because he would just want to hear what it sounds like in Finnish, even though he wouldn't understand it correctly and all that. But yeah, what it sounds like. And I am no actor, I don't have no golden voice, so, you know, you're gonna have to bear with me. I'm gonna read one of my favorite parts. It's a part where a young warrior named Joukahainen pretty much declares to one of the main characters, Väinämöinen, who's a wizard who basically does his magic through singing. And the warrior is telling the wizard that he has pretty much no respect for anybody who doesn't go by the sword, and who basically tells him that those who don't go by this, who are not man enough to go by the sword, are basically swine to him. And Väinämöinen, the wizard, gets pissed off and sings him into a swamp. And he pleads, and he gives him a booty, and he lets him off. But yeah, I'm also gonna link a cool video into the description box where basically the story of Kalevala is put in a nutshell. But yeah, I'm just gonna go ahead and read the part, and I'm gonna put subtitles that are not made by me. They are from the official English translation, so, you know, bear with me, but you'll understand what I'm talking about. So yeah, let's give it a go. Siinä nuori Joukahainen murti suuta, väänti päätä. Murti mustoa haventa, itse tuon sanoiksi virkki. Ken ei käy miekan mittelöhön, lähe ei kalvan katselohon. Sen minä sijaksi laulan, alakärsäksi asetan. Panen semmoiset urohot sen sikäli, tuon täkäli. Sorran sonta tunkiohon, läävän nurkkahan nutistan. Siitä suuttui Väinämöinen, siitä suuttui ja häpesi. Itse loihe laulamahan, sai itse sanelemahan. Ei ole laulut lasten laulut naisten naurut. Ne on partasuun urohon, joit ei laula kaikki lapset, eikä pojat puoletkana, kolmannetkana kosijat, tällä inhalla iällä, katovalla kannikalla. Lauloi vanha Väinämöinen, järvet läikkyi, maa järisi, vuoret vaskiset vapisi, paet vahvat paukahteli, kalliot kaheksi lensi, kivet rannoilla rakoili.
Lauloi nuoren Joukahaisen, Vesat lauloi Vempelehen, Pajupehkon länkilöihin, Raijat rankehen enähän, lauloi Korjan kulta-aijan, lauloi lampiin hajoiksi, lauloi ruoskan helmiletkun meren ranta ruokosiksi, lauloi laukkipään hevosen kosken rannalle kiviksi. Lauloi miekan kultakahvan salamoiksi taivahalle, siitä jousen kirjavarren kaariksi vesien päälle, siitä nuolensa sulitut havukoiksi kiitäviksi, siitä koiran koukkuleuan, sen on maahan maakiviksi. Lakin lauloi miehen päästä pilven pystypää kokaksi, lauloi kintahat käestä umpilammin lumpehiksi, siitä haljakan sinisen hattaroiksi taivahalle, yöltä ussakan utuisen halki taivahan tähiksi. Itsen lauloi Joukahaisen, lauloi suohon suonivyöstä, niittyhyn nivuslihoista, Kankahasen kainaloista. Jo nyt nuori Joukahainen jopa tiesi, jotta tiesi tielle tullehensa, matkalle osanneensa, voittelohon, laulelohon, kerran vanhan Väinämöisen. Jaksotteli jalkoansa, eipä jaksa jalka nousta, toki toistakin yritti, siin oli kivinen kenkä. Siitä nuoren Joukahaisen jopa tuskaksi tulevi, läylemmäksi lankeavi, sanan virkkoinoin nimesi. Oi on viisas Väinämöinen, tietäjä iänikuinen, pyörrytä pyhät sanasi, peräytä lausehesi, päästä tästä pälkähästä, tästä seikasta selitä, panempa parahan makson, annan lunnaat lujimmat.